Sehat, alhamdulillah sehat. Ya. Nah, tengah-tengah COVID sekarang nih kan, nggak pandai berhenti dari tahun lepas lagi sampai tahun ini kan. Sekarang pun belajar dari rumah, dari sekolah. Jadi sekarang kamu alhamdulillah lah dibenarkan turun ke sekolah untuk belajar seperti biasa bersemoga dengan Cikgu Pandai. Oke. Kamu ingatkah kita minggu lepas belajar apa? Ya, Cikgu. Kita belajar apa? Kita belajar kata ganda. Kita belajar kata ganda. Oke, pandai. Oke. Tahu kan itu juga apa kata ganda? Sudah Cikgu terangkan kan minggu lepas? Ya, Cikgu. Oke, sekarang sebentar lagi Cikgu akan tunjukkan kamu satu video untuk pembelajaran kita pada hari ini. Oke. Tajuk kita pada hari ini berkaitan dengan pemakanan. Oke, kalau berkaitan dengan pemakanan, dalam pikiran kamu apa yang kamu terpikir? Makanan, Ya. sayur, buah-buahan. Pandai, lagi. Dari segi Dari segi kesehatan. pandai lagi. Dari segi emosi, sebab kalau kita makan makanan yang tidak seimbang ini kan emosi kita juga terganggu kan. Coba kamu lapar, marah terus. Lepas itu makanan tidak sedap terus yang macam mau sedih-sedih lah, mau tidur lah. Jadi emosi itu terganggu, tidak menentu lah. Oke. Sekejap lagi Cikgu akan tunjukkan kamu satu video. Setelah kamu melihat tuh video, Cikgu mau kamu keluarkan poin-poin kamu berdasarkan video yang akan ditunjukkan lah. Keluarkan sebanyak yang mungkin. Oke, lepas itu kita akan adakan sesi soal jawab. Oke kelas, Cikgu akan tunjukkan kamu satu video. Cikgu mau kamu tulis kamu siap ngapain. Untuk video kali ini kita akan belajar mengenai Perhatikan ya betul-betul. Sebelum itu, jangan lupa like dan subscribe channel ini. Piramid makanan adalah satu cara yang membantu kita untuk merancang pengambilan dan sukatan pemakanan yang betul pada setiap hari. Makanan juga digunakan sebagai panduan dalam penyediaan makanan sehat dan teratur. Tahukah kamu? Pengambilan makanan yang sehat dapat memastikan tubuh badan dan otak kita dapat menerima semua nutrisi yang mencukupi bagi membolehkan anggota badan kita berfungsi dengan baik. Piramid makanan juga mempunyai ciri-ciri seperti berbentuk segitiga dan mempunyai 4 peringkat aras pemakanan yang betul. Baiklah, mari kita lihat bersama-sama jenis makanan yang berada pada setiap aras dalam piramid makanan. Satu adalah seperti nasi, roti, pasta, dan gizirin. Aras satu ini mengandungi vitamin, mineral, dan juga siap dan sedikit protein. Karena itu kita mestilah mengambil makanan tersebut dengan kuantiti yang sangat banyak. Aras yang kedua mempunyai 2 bahagian belah kiri dan juga bahagian belah kanan. Bahagian belah kanan adalah untuk buah-buahan seperti tembikai, pisang, apel, anggur, dan juga buah-buahan yang lain. Manakala sebelah kiri pula adalah untuk sayur-sayuran seperti lobak merah, brokoli, kubis, dan juga sayur-sayuran yang lain. Aras 2 ini diperkaya dengan vitamin E, mineral, dan juga serat. Jadi kita digalakkan untuk mengambil makanan buah-buahan dan sayur-sayuran yang banyak dan juga berbagai pilihan dalam setiap hidangan. Aras yang ketiga pula terdapat 2 bahagian, yaitu bahagian belah kiri dan juga bahagian belah kanan. Di bahagian sebelah kanan adalah untuk makanan yang menjadi sumber protein seperti daging, ayam, ikan, dan juga makanan sumber protein yang lain. Bahagian sebelah kiri pula adalah untuk makanan penyusun seperti susu, keju, dan juga makanan penyusun yang lain. Seperti yang kita tahu, daging, ikan, ayam adalah kaya dengan sumber protein, vitamin B, zat besi, dan juga magnesium. Oleh itu, pilih daging yang lengkap dan buang semua yang kelihatan pada daging dan ayam. Manakala makanan penyusun diperkaya dengan protein,
kalsium, dan juga vitamin D. Jadi, kita disarankan untuk mengambil makanan tersebut dengan kuantiti yang sederhana. Dan aras yang paling akhir yaitu aras 4. Makanan tersebut adalah seperti minyak, garam, manisan, dan juga gula. Tujuan makanan tersebut dapat memberkatkan tenaga, tetapi hanya dengan sedikit sahaja. Pengambilan makanan tersebut adalah tidak boleh berlebihan. Hal ini demikian kerana untuk menjaga kesihatan tubuh badan kita dari sebarang penyakit. Oke. Pada pendapat kamu lah, kan kita tiap hari makan, tiap tahun, tiap saat, semua sepanjang hidup kita makan, sebab untuk melangsungkan kehidupan. Oke. Kalau kita makan tiap hari kan, ada makanan yang banyak lemaknya. Jadi bolehkah kita makan makanan yang banyak lemak? Boleh, tapi bukan untuk setiap hari. Boleh, tapi bukan setiap hari. Betul. Kenapa? Sebab dia boleh menyebabkan obesity dan baik untuk kesehatan kita. Oke, lagi? Selain obesity? Selain obesity apa? Selain obesity, kalau kita makan makanan yang berlemak setiap hari, akan mendapat penyakit. Akan mendapat banyak penyakit, seperti penyakit makan makanan yang berlemak. Seperti penyakit apa? Sakit jantung, stroke, lagi tinggi darah, kencing manis. Kencing manis itu kalau kita makan yang terlampau, makanan yang terlampau manis-manis, nah akan menyebabkan kita mengalami penyakit kencing manis. Lepas itu badan kita akan lemah-lemah lah, lemah sebab kurang tenaga, sebab terlalu makan makanan yang manis. Paham tak? Oke. Oke, betul lah tuh, tidak boleh kita makan makanan yang berlemak setiap hari kan. Lepas tuh kalau makan makanan yang berlemak, dia akan jadi begini tahu, dari kecil hingga ke besar. Jadi tengok dari sini, dari kecil dia first dia kurus-kurus dulu. Lepas tuh dia terlampau makan tiap hari kan. Lepas tuh dia tidak ikut peraturan pemakanan lah, macam garis panduan piramid makanan lah, yang macam tadi itu kan. Dia tidak ikut sebab dia suka makan kali kan, suka makan sebab terlalu besar gemuk dia. Sebab dia kuat makan jadi dia jadi gemuk. Lepas itu dia terpaksa ambil apa nih guys? Obat. Guys, apa nih guys? Obat. Dia ambil obat. Lepas itu dia ambil obat akan menyebabkan kesehatan dia terganggu. Kesehatan dia terganggu dan akan masuk hospital, mendapat rawatan. Paham? Jadi Cik sarankan kamu jangan makan makanan yang kurang khasiatnya. Paham kak? Macam dalam satu hari begitu kamu boleh ikutlah garis panduan tadi, piramid makanan, ambil makanan yang bersesuaian. Paham kak? Oke. Harus kamu paham saja. Jelaslah bahwa piramid makanan adalah sangat penting bagi setiap individu. Penting tak untuk piramid makanan? Untuk mengamalkan pengambilan makanan yang seimbang. Hal ini akan membantu kita menekankan daya hidup yang sehat sepanjang masa. Oke, video kita sudah selesai. Jadi, oke, berdasarkan yang video tadi tuh, kamu paham sudah kan apa tuh piramid makanan? Paham. Oke, paham. Apa yang kamu paham piramid makanan? Dari makanan itu ialah kata yang perlu diambil pada setiap hari. Pandai lagi. Ini mesti tidak ambil perhatian ini. Dalam kelas saja. Tapi otaknya melayang. Matanya tengok sini, otaknya melayang. Kuat makan dia ini. Kuat makan ya. Oke, enggak. Kita belajar tadi pasal piramid makanan. Dengar di bagus ya. Kita belajar pasal piramid makanan, cara pengambilan pemakanan yang teratur, oke? Itulah kamu, jangan ambil makanan-makanan yang tidak berkhasiat lah. Sebab tengok salah satunya kamu tidak fokus dalam kelas. Nasib baik cikgu baik, tahu kalau tidak cikgu suruh kamu berdiri atas kursi ini. Oke lah guys. Oke lah kelas. Oke, kelas kita cikgu hanya mengajar pasal piramid makanan saja pada hari ini sebab
PKP ini kan sekarang duduk di rumah, makan saja, masak, makan. Lepas itu pergi dapur, buka peti sejuk, ambil makanan. Tapi puasa lah sekarang. Nanti lepas berbuka puasa lah kan, dah lama peti sejuk tuh rosak sudah, dibuka ditutup. Nah, habis makanan. Nah, makanan pun yang tidak teratur kan, yang tidak berkhasiat, yang kurang yang terlalu banyak lemak. Contohnya ayam pun kamu tahu ke ayam banyak lemaknya ya. Jadi sebelum kamu masak atau makan ayam, kamu kena asingkan dulu lemak. Kamu tahu kan lemaknya yang mana? Yang tahu kan yang mana? Kulit. Pandai lagi satu selain dari kulit lagi. Ada kan yang kuning yang selalu kamu nampak yang dia macam mana tuh kan, yang terlampau licin dia tuh kan. Nah, itu lemak juga, jadi kena asingkan. Tidak boleh kita makan, tapi jangan terlampau, sebab mie ayam dia ada lemak yang tinggi juga lah salah satunya kan. Nah, kurangkan makan ayam yang berlemak. Sebenarnya itu makan ayam yang asingkan lah lemaknya, kulitnya. Boleh juga makan kulit, tapi jangan terlampau hari-hari kan ya. Oke kelas. Jadi sebelum cikgu bagi kamu kerja rumah, setiap seorang cikgu mau kamu rumuskan pembelajaran kita pada hari ini. Kita belajar piramid makanan kan, cara menjaga kesehatan. Oke, start dari Nurul. Oke, rumuskan pembelajaran kita pada hari ini secara ringkasnya. Selamat pagi pada cikgu. Hari ini kami belajar tentang piramid makanan yang penting untuk tubuh badan dan otak agar dapat berfungsi dengan baik. Piramid ada 4 aras, yaitu sayur dan buah-buahan, protein, minyak, garam, gula, dan Oke, dia ada 4 aras. Oke, tidak apa. Oke, lagi. Piramid penting karena ia boleh menjaga tubuh badan kita daripada sebarang penyakit. Pandai. Sebab tepuk tangan dulu. Siap, terima kasih Nurul. Sebab kan mestilah kita kena belajar, kena kita tahu kepentingan piramid makanan tuh. Sebab zaman sekarang nih orang ialah makan saja. Pengurusan pemakanan tidak pun diambil. Lepas itu bila sakit tahu pergi hospital. Tapi bila sakit kebanyakan budak-budak, orang dewasa pun kadang sudah sakit, ditahu sakit tidak bawa ke hospital lagi. Nah, sudah tahu sakit lagi mau minum obat. Macam mana itu? Susah juga kan begitu. Jadi itulah makanya jaga pemakanan. Oke, cikgu mau si Hidayah pula. Oke, cikgu mau kamu rumuskan pembelajaran kita pada hari ini. Apa yang kita belajar? Kita belajar piramid makanan. Oke, coba rumuskan serba sedikit yang kamu tahu lah. Cikgu yang tadi. Yang mana? Yang gambar tadi orang gemuk dan kurus tuh cikgu. Oh, ini. Iya cikgu. Oke, jadi Yang saya paham cikgu, dia terlalu banyak mengambil makanan yang berlemak dan berkolesterol. Dia juga tidak bersenang untuk membakar lemak. pandai sebab tengok Nina, dia besar kan? Dia besar, lepas tu dia ambil obat, lepas tu masuk hospital. Sebab mungkin dia ada penyakit Nina besar, obesity. Betul lah si Nurul cakap tadi, penyakit obesity. Lain dari penyakit obesity yang dia dapat apa juga? Kencing manis, Lagi kencing manis, lagi sakit jantung, lagi stroke. Oke lah, itu sajalah. Sebab dia tidak ambil makanan yang berkhasiat. Oke, jadi kamu nih, cikgu mau tanya, kamu ambil makanan yang berkhasiat kayak di rumah? Iya cikgu. Apa saja kamu ambil makanan yang berkhasiat di rumah? Kita cikgu. Sayur, Lagi, buah-buahan, Lagi. vitamin E, pandai lagi, vitamin mineral, ya. pandai lagi. Oke, cikgu mau tahu vitamin C. Vitamin C apa saja? Apa saja yang tergolong dalam vitamin C? Orange, Lagi, orange itu apa? buah-buahan, Pandai, orange. Lagi, apple, pandai lagi. strawberry, Lagi. sayur, Pandai. Lepas tuh, oke. Dari tadi piramid yang banyak makanan tuh kan, dia perkenalkan satu-satu.
Aras yang paling atas, aras 4. Apa saja aras 4 tuh? Minyak, garam, manisan, gula. Pandai, oke, bagus kamu nih, ambil perhatian dalam kelas, oke lah. Sebab diambil makanan yang berkhasiat, kita dapat kesehatan yang sehatlah sepanjang hari. Tengok macam cikgu, sehat kan? Tidak ada sakit-sakit kan? Nah, seterusnya cikgu akan bagi kamu kerja rumah lah seperti biasa. Sebab minggu lepas cikgu ada bagi kerja rumah juga kan? Kamu sudah daftarkan sendiri dengan cikgu. Kita pilih guru itu hari. Sudah cikgu. Pandainya laju sejak menjawab. Pandai. Itulah yang mau. Adik macam malu. Kenapa? Oh, saya malu cikgu. Malu, kamu malu. Kamu malu-malu. Kucing. Menuntut ilmu tidak perlu malu. Oke? Oke, kerja rumah kamu. Oke. Kerja rumah. Oke, buat tak? Buat. Jangan tidak buat. Oke. Itu kerja rumah nanti kamu buat di rumah. Antar pada kelas yang seterusnya. Oke? Nanti cikgu akan bagi kamu video dalam Telegram. Nanti kamu buka Telegram kamu untuk rujukan kamu lah tuh video. Nanti kamu buat, nanti kamu cari jawaban di dalamnya lah. Oke. Lepas itu itu sajalah pembelajaran kita pada hari ini. Kamu tahu kan? Jelas sudah rumusan dari cikgu. Ambillah makanan yang betul dan berperingkat. Paham kak? Ambil makanan yang betul agar kita sehat walafiat sepanjang hari. Oke kelas, itu saja dari cikgu. Sekian, terima kasih. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Jangan malu-malu, oke? Oke.